Señores, opino que un charco de vino es bueno para cantar. Pues yo no bebo, cuando bebo, pues sí bebo más. Señores, opino que un charco de vino es bueno para olvidar. Pues yo no bebo, cuando bebo, pues sí bebo más. El blanco y el tinto alejan la parca y el mal, y cuesta muy poco más. Me lo bebo, aunque luego debo más. Señores, opino que un charco de vino es vida y felicidad. Me lo bebo, aunque luego debo más. Estupendo, estupendo. Muy bien, si tú lo dices. ¿Por qué solo me dejáis cantar una frase? Porque debes trabajar más, tienes la lengua como un estropajo. Pues yo no bebo, cuando bebo, pues sí bebo más. Vamos a ver, ¿tú te vas a poner ese lunar cada vez que salgas a escena? Sí, porque es igual que el de mi madre. Soy una artista, una dama, y muchos hasta me consideran una señorita de bien. Y yo de mis almorranas no hablo ni con los monjes de la Cartuja de Miraflores. Y eso que a veces se me ponen como morcillas. Pues que no te dé vergüenza hablar de tus morcillas, Rocío, que al fin y al cabo tú eres de Burgos. Jorge, esto es muy serio. Necesito una jofaina de mayor tamaño. Después del tamaño de mi nombre en el cartel, solo hay una cosa igual de sagrada. El tamaño de mi jofaina. Veré qué puedo hacer. Gracias. Ay, Jorge. Hay dolores y dolores. Los míos son crónicos, íntimos e imposibles de curar. Sin embargo, los tuyos... No, los míos son distintos, Rocío. Lo sé. Pero hazme caso. Merece la pena hacer el esfuerzo por tratar de aliviarlos. Ojalá existiera una jofaina para eso. Tendrás que encontrarla. Buen espectáculo, sí, señor. Me ha gustado. Aquí. Un momento. Aquí está. Rocío Molina Santander. Rocío Moliner. De Burgos. Sí, de Gamonal de Río Pico. Mi madre era de allí, mi padre no. Cantemos a Burgos, tesoro bendito, que España venera con honda emoción. Miguel. Bien, suficiente por hoy. Me imagino que querrá marcharse, ¿no? Mañana tienen 3 funciones, ¿verdad? Sí, matiné, tarde y noche, sí. Compañía, rompan filas. ¿Eh? Del Pino, Corgo, Pastor y Ostense. Me acompañan un instante, por favor. Y tú también. ¿Yo? Sí, tú, el trompeta. Se me van poniendo en semicírculo y me sacan la documentación. Tengo información sobre ti y no me gusta nada. No me gusta lo que has sido, no me gusta lo que eres. Pues qué curioso. Porque yo no tengo ninguna información sobre ti y me gustas aún menos. No te hagas el gracioso conmigo, Del Pino. Te hago desaparecer en menos que canta un gallo. Teniente. Discúlpenles, un poco impulsivo. Quería hablar a solas con ustedes. Pedro Ostense, tú has trabajado como tramoyista en muchos espectáculos. Yo sí, para poder comer. Por supuesto. Solo te pido que a partir de ahora seas más cuidadoso. ¿Te ves mucho con los hermanos Lledó? No, hace ya tiempo que no los veo. Bueno, pues sigue así, ¿de acuerdo? Son mala compañía. Jorge, llevo más de un año sin saber de ti. No se te ha visto actuar, no... ¿Cómo te las has arreglado? Apañándomelas. Como todos. Como todos los que hemos podido. Claro, el resto no han tenido esos problemas. Por suerte. ¿Tú también has estado desaparecido o es que eres nuevo? Porque no te tengo yo muy ubicado. Soy carpintero de oficio, pero este es mi primer trabajo en el teatro. Pues trabaja, no te metas en líos y cuídate de ciertas compañías. ¿Te gusta el teatro? ¿Te gusta la música? ¿Te gustan los músicos? Sé todo sobre tus gustos y lo que hagas de puertas adentro me traes en cuidado.
Me das asco. ¿Cómo dice, teniente? Valentín Fernández Alba, nacido el 1 de julio de 1916 en Palomera, provincia de Cuenca. No lo conozco, es bonito. Es un lugar precioso, capitán. No es porque sea de allí, pero siempre que puedo me escapo. ¿Te escapas? Valentín Fernández Alba. Sí. ¿Tú te crees que yo soy imbécil? No, señor. No soy yo el imbécil, Valentín Jurado Menéndez. Tampoco soy yo el que ha estado en una reunión en Ocaña y el que anda metido en algo que se gesta que no me gusta nada. Eres tú y no solo tú. ¿Quién más está contigo? Hay registros de tu presencia en esa reunión y otras varias, y quiero saber quién más lo sabe de aquí. No sé de qué me habla, señor. No sabes de qué te hablo. Si hay algo que no soporto, son las mosquitas. Y menos las mosquitas muertas. Conmigo no juega ni Dios. Si yo no quiero jugar. Llévatelo. ¿Pero dónde estabais? Os estaba buscando. ¿Pero qué haces aquí? Nada, sargento. Capitán, Miguel. Es capitán. No te asustes. ¿Por qué te asustas? Te voy a hacer un truco. ¿Ves esta moneda? Es un real de los nuevos, ¿eh? A ver. Nada por aquí. Nada por allá. ¿Dónde está? Uy. ¿Quiere que le haga un truco yo ahora? Venga, vete a dormir que ya es muy tarde. ¿A dormir? Pero hay que cenar antes.